Tuni-ah i gen ding vai tawh kisai pen ken zong ka na khansa ngei mahmah. Hih politic vai-a thu kigenna a phuai a sia tuamtuamte lakah ZRA pen Pasian tawh kikup pen, thunget Pasian tungah kinga pente hong cih mah bangin ah Pasian thu ah tha a kipia nuam hi hang. Tua ciangin ah tu-in ah Lai Siangtho lampang tawm hong gen suk nuam ing in ah, pastorte in nainganzi vai gen ding maw, gen lo ding cih leh bangci gen ding cih lampang tawmcik khat kong gen nuam a, a taktakin ah Pasian in Israelte adingah a zat mahmah Moses zong pen minam lungsim na nei mahmah ahih manin ah, Paikhiatna lian 2 a neu 11 pan 12 sung i et ciangin ah, Pasian kamsang Moses in pen a mite a gup manin a galte khat that kha hi ci ve aw. Tua ahih ciangin i sisan in thu gen veve hi cih zong tua takah gen nuam hi hang. Amah pen Moses in ah a na thahkhak pen Hebru mi khat a na satkhak thuak zo peuhmah lo ahih ciangin tua panin ah Egypt mipa that in sehnel sungah sel hi ci-in ah a gen mah bangin ah tua teng thu khat ci ni. Pasian mizatte in zong sisan tawh thu na gen veve in ah, tu laitakin ah a buaihuai mahmah mi pawlkhat pen a beh, a biakna a beh a phung tawh pai, a khua tawh pai, a minam tawh pai cih dana a om nangawn Pasian nasem tampi tak omte lakah tunin ka gen nopin i Zomi bup adingin ah ahih leh thapiak theih tha pia ni, thungetna ah mapang khawm ni ci-in ah Pasian nasem khat ka hihna tawh tua teng hong gen masa nuam ing. Tua hi-in ah hih lai sanah a kikhial thei zel khat om a, bang hiam cih leh bangbang hi ta leh Mosi in zong tua bang dana mi a thah khit ciang a nungah galtai liang mah in na om hi. Bek tham loin Mosi zong khat veivei ciangin ah na lungtom thei in ah, suangpi a sat ding zah vala na sat tak ciang lem lo zel hi. Tua ahih manin ah a cian ni tawh hi loin a nuh ni tawh a hoih thei pen in ah, a hoih thei penpen dingin ah hanciam ni. Ahi zongin ah min a cian ni tawh hong hi a, en a nuh ni tawh i pan ah a lem kei leh zong tua pen galkapte lam nasepna ka cihna hi loin ah, i siate lampang, pastorte lampang ten a nuh ni tawh a hoih thei pen ding ki-itna le kilemna thu mah gen tantan lehang cih lunggulhna hi. Tua ciangin ah hih lai santakah ei Zomi Khristiante pen i u i naute it ding hi hang. Pasian thei lote sangin eite a kicingzaw in i om ding thupi mahmah ding hi cih pen Lai Siangtho pawlkhat hong zan sim nuam pak ing ei. Hih takah Johan masa a lian 3 sung pawlkhat hong sim pak ning in ah, tua bangin Pasian tate le dawimangpa tate kikhen uh hi. Dikin gamta lo mi ahi zongin, a u a nau it lo mi ahi zongin, Pasian tawh a kipawl lo mi ahi hi. Note na cil panin na zak uh thu in dawimangpa tawh kipawl a u a nau, sorry, dawimangpa tawh a kipawl a nau a that Kaina bang hi loin eite khat le khat ki-it ding ci-in hong kigen hi. Kaina le Abel te unau, unau sanggam suahpih a kithah bangin ah eite unau sanggam suahpih kithat kei ni a ci nuam hi hang. A banah, ute naute aw, leitung mite note hong muhdah uh leh lamdang sa kei un a cih tawh kisai in ah, Zomi loten Zomite hong muhdah pen lamdang sa kei un. Zomite in Zomi i muhdah khak leh tua pen lamdang ding hi. A banah eite in ute naute khat le khat ki-it i hih manin ah sihna panin nuntakna a galkah zo hi, i galkah zo hi ci i thei hi. A it lo mi in sihna sungah om lai hi ci. A banah Khazih in eite tang dingah nuntakna a paih mah bangin eite in itna i thei hi. Eite in zong ute naute tang ding i nuntakna paih ding a kilawm hi. Eite in zong ute naute tang ding i nuntakna paih ding a kilawm hi cih tawh kisai in ah hih lai santakah a thupi ka sak in ah kong gen nop diak ah, Zeta le khangno galkapte khempeuh Jesu min tawh zahtak kong pia hi. Hih lai-ah eite in zong ute naute tang ding i nuntakna paih ding a kilawm hi ci in ah, Johan laikhak masa a lian 3 a neu 16 sungah kigelh bangin no kudai mahmah in na kipiaknate uh zahtak kong pia mahmah hi. Tua santakah i sih leh galkap tuma i sih leh i galkap tumna pen bang galkap tumna hi ding? I minam do hi lo ding, i minam gum hi ding. I gam i lei do hi lo ding, i gam i lei a gum hi ding. I nu i pa, i pu i pi, i zi i ta, i tu i khuapi, i tuipi, i pawlpi mi, i Zo mipihte guma i sih leh zong i mipihte a ding si ni. I mipihte do in si liangin ah, i nu i pa do in si ngam liangin, i u i nau, i khua i tui, i lawm i gual, i zi i ta, i pi i pu, i lo gam i inn munte a do lampangah i luangkham liang kei ni. A gum lampangah eite in zong ute naute tang ding i nuntakna paih ding a kilawm hi. Zeta le panin ah hong nusia salpha khempeuh Jesu min tawh zahtak kong pia hi. A banah ka taneute aw, eite in kampau bek tawh ahi zongin, lei bek tawh ahi zongin ki-it loin sepna bawlna tawh a man tak ki-it ni. Mi khat le khat pen kibang lo hi hang. Bang hang hiam cih leh i talent kibang lo, i muhna kibang lo, i theihna kibang lo, i zat dan, i siam dan, i hihzawh dante kibang lo ahih manin ah, thungen theite in thungen ni, thu le la tawh panpih theite in panpih ni, sum le pai tawh panpih theite in panpih ni, tha le ngal tawh panpih theite in panpih ni, tha le ngal tawh a ding zote ding ni, kipumkhat liailiai ta peuh ni ci-in ah kong zawn, kong thum nuam hi. Tua ahih manin ah Zomite pen ki-it mahmah ni cih tua kong gen phapha nuam a. Johan masa lian 4 a neu 20 ah, mi khat peuhmah in Pasian ka it hi ci napi in a u a nau a it kei leh tua mi zuau gen mi ahi hi. Bang hang hiam na cih leh a muh theih a u a nau a it kei leh a muh theih loh Pasian bangci a it zo ding hiam? Lai Siangtho in u le nau it ding hong deih mahmah hi. Ka gen dan ka siam kei leh hong ngaidam guaiguai, hehpihna tawh. A beisa in koi bangin na gamta kha a, koi bangin na kampau a, kua teng tawh na kipawl a, bang danin na sem cih ken kong theih kei a. A beisa i gamtatna khempeuh, i kampauna khempeuh, i khelhkhak khempeuh, kibawl thei lo, a hoih la bawl kik thei nawn lo, a poi la kibawl kik thei lo, ahih teh a beisate gen kei ni. Bang bang ahi zongin ah tu laitakin ah kong gen nop mahmah ah. Planning for your retirement? Then you can check out Webull. Webull provides all-around IRA account types, including Zomite ki-it mahmah ni cih pen, a u a nau a it cih pen Pasian deih ahih mah bangin ah, tunin eite i ki-itna mite musak ni. Johan a lian 13 a neu 35. Note khat le khat na ki-it uh leh mite khempeuh in note ka nungzuite na hih lam uh a thei ding uh hi, a ci hi. Topa in a nungzuite ki-it ding pen deih mahmah hi. Note khat le khat na ki-it tantan uh leh ka nungzui na hih lam uh mite in hong thei ding a cih bangin, tunin i Zo mipihte it tantan ni, i u i naute it tantan ni. Mite in Zomite ki-it, Zomi Khristiante thupi mahmah hi, ci-in ah hong gen pen a nak thupi lua ahi. Tua ahih manin ah, hih lai santakah kong gen nop in ah, dena ka gen mah bangin, a beisa in a min zong hong lo kei ning, kua bang kipawlna a lut cih zong gen kei ning. A beisa teng beisa hi hen. Nung in ah, a diakdiak in ah, guhdawk in khat hong gen leng. Ei Zomite pen thu zong khual in zong hanciam in, a hiang i kim i kiangah i lawmte kibang lo ahih manin, a beisa i galsuanna khempeuh hi ci koih ni. Ahi zongin Chinte tawh kisai in ah pawlkhat hong gen nuam ing. A thupi vet lo, kei bavua ka nuntakna ka tuakkhak hong gen vat nuam ing. Tuate a ban hong zong to ning. Bang hiam cih leh, hun khat lai in ah Khalkha party ziza tentan kha 6 sung ka kah uh a, tua laitakin ah Chin Pyine a ukathapi, kawngsi ukathapi pen ei Zomite hi. Tua hi kim lai in ah tua ka tentan kahna uh a nong piak ciangin ah kigual in, pakan le sikkeu tawi in kigual in, a banban in kidawh kidawh in ah a om tak ciangin ah, a omdan pen ni khat bek hi lo ahih manin, ni khat ni tak ciang kei zong na sa lua in ah ka pakan le ka sikkeu ka nung a koih in ah an hawmte gei ah ka ding a, Tedim le Tonzang myone pana paite pen mehtui le ante meh bek pia in, kuamah la pau ngam loin, amau Falam, Khalkha, Thantlang cih Tedim le Tonzang lote pen sa bakpi ta pia hi. Kei zong en dide pau vet lo in ah, kei zong hong en gial in ah, amau pen kithuneisak lua in ah, amau en in, amau ahih leh tua ci ding, tuate ahih leh tua ci ding cih ciangah hong en gial in, kei zong tua mah bangin ah ante bawk le mehtui sungin ah hong huih takte kei zong na sa lua in ah, a pam ah an nekna khan ah pai a gei diak mah hi, kongkhak gei hi in ah. An nek sabuai tungah ka pakan sunga teng sungsuk in ah tat pheiphei, tat pheiphei in, tuate hong heh in hong hang in ah, thatang suan sawm in, tua lai in kei zong ngap lai peuhmah ka hi ve, tua an hawmte khawng. Nong vuak uh leh kei zong vua ding, na ngap uh leh hong kuan, ci suk. Na hi cih vial hong tai ding, hong ci. No hong tai ding maw, ken hong tai ding? Na tai nading uh koi a tai ding? I an nekna thaman sum koi pan, i an nekna sum koi pan kingah? Chin Pyine kawngsi ukatha pa hong piak hi lo maw? Tua ukatha pa Zomite hi lo maw? Kha khat in bangzah i sang, bangzah an nek man ding hong pia na thei uh hia? Ken kha khat e bangzah hong pia cih thei. I vek a ding pen bang hang no Chinte in a tuam vilvel a hih nei vuam ka cih teh, hong heh lua ahih ciang kei zong heh in a kilai dektak hi in ah, Tonzang myone pan hong pai Chin ni Chin Khen Mang mah hi ci veng aw. Tua pa in bel na kilai uh leh ken singkhuah tawh sat lian ding ci-in, aman singkhuah khat na man lian in ah, a dek sat zan lian ding ci-in ah, ko Chin ni pa tawh ko gelna pang hi ung. A nak thupi loh lua an nekna a sa bak khat pen pawten sitset ah hong hih pen tua tak a na sa lua a na kitom kha pa hi. Nambat nihna, Sangciah tentan ka kah un Zangkung lamah ka pai uh a, tua lai santak ah, Zomi Nam Ni a kibawl tak ciangin ah, la sa dingin ah, ei mite tangval khat, Pau Khan Mang ci maw khat in ah, La ka ap ci. La sa nuam ing ci, na ap ve ci. Sia aw, la ka ap le Salai Pau Khan Mang ung ci ve ci. Aw hi maw, na khawl lo, na khawl phot lo, kei va pai ning ei ci-in pai na. Tua chairman sem ding kua na hi ua ci. Hi siamah nu hi ci. Aw hi maw, siamah na zenda teng nong lak thei dia. Pau Khan Mang in la a sa dia ci. Siamah in ci, ong ap mai ci, koi a hiam nuam sing ka cih leh Salai Pau Khan Mang ci. Tua leh a dangte tang cin la, hi Pau Khan Mang pen Salai ci leh teh na ut hia? Falam Khalkha lam teng tang ci in la ka cih leh ong en gega in. Lia deihte lia, tang deihte tang, Salai deihte Salai, mai deihte mai. Bang dia no ko ong hi ci thu zawh nuam a ong simmawh na hi ua ka ci. Tua takah zong kibuai in ah, amau Chin lamte a cih tong a sia boxing tumpa khat le ka sang uh a pathi sia le kazah siapa tawh sia thum in zan thapai kei ong vilai. Tua takah zu thambel nga banga kilup in ah, tua pen kitak dikdek ahih ciangah kei zong heh lua in ah, zitan bute khat ta, mi khat a kipia pen tua kei zong amau teng pia in maitai taka pia in ah, tua hong dawn le bel hong kham pian ci ciai peuhmah hi ve. Kei bel maitai mahmah, ka sung bel tai khol lo khat hinteh. Ko Zomite ngeina pen tuni ngeina vai tawh kisai a pai hi mawk hi cianga, Zo ngeina pen na theih ding uh deih mahmah ing. Nek theih om le zong ne ding, dawn theih om le zong dawn ding. Nuamtaka kithuah ding hi hang. Tua hi ciang ko Zomite ngeina pen tuna hiah en lecin mapa mah nupite khawngin a muam zihziah hi ci-in. Tuibuk ka muamsak a ve tua teng thum. Hih pen sia ka cih mateng sia thei lo ding, muam a sia pah cih bang hi thei lo. Minit 10 peuhmah a kimuam hamtang hi a ngeina hi. Tua pen tuibuk muam tam kici hi ci-in ah zong hai ka sak, ong muam ve aw tua pasal thum in. Muam in ah namsia le namsia sa in ah zong thaksa kei, taksa kei ahih cianga a muh lawksak pen a hi thei nai ta, ka sia thei nai tam ci kei in. Hi lo nai cinte kei man hong gen vang ka ci in ah minit 10 cinte ka siatsak leh a kam sung teng por mang e. Tua zah donga Chinte i ong bawl zeuhzeuhna bangma ong sim lohna, ong lang bawlna, ong bawl siat nopna, i tungah thinneih nopnate nak tel lua hing ken. Tua ahih manin ah tuni in ah Zomite za amau pen siam mahmah hi. Zogam sungah Chinte sang Zomite i gam i lei thei zaw ding i hih manin Chinte do dingin a hong pai takteh Zogam sungah ei mite hong makaisak ding hi. Panmun zong hong pia leh no pawlkhat in na lung uh dam kha ding hi. Panmun hong piak hang a taktakteh bangmah panmun hong pia lo ding hi. Zomite hamphatna khempeuh a huai nop man hi. Falamte Falam a ci hen, Khalkhate Khalkha a ci hen, Thantangte Thantang a ci hen, Mindatte Mindat a ci hen, Matupite Matupi a ci hen, Paletwate Paletwa a ci hen, Kanpelette Kanpelet a ci hen. Zogam sungah bang hong hi. SAC do kei ni ci khang, do kei ni ci khang, ei khawng do zawh pak ding hi lo hi. Tui galkap, vanleng galkap, lei galkap om, bom om, mai om, a tuamtuam gambup khat in a zat khop cing ding a nei pen ei state khat in zo ding hi leng. Kachin ten kum tampi na do khin, Kayin ten kum tampi na do khin, zawhak mahmah samsa hi. Tua ahih manin ah Zomi teng kipumkhat in ah Zogam sungah tu in ah Topan bangci dan a ngaihsut tam theih khang in ah Chinte in Zogam sungah thu hong nak neih mahmah hi. So this is for all the crypto traders in the audience. I recently heard that YouTuber Kitboga recommends trading on Kraken. Matt, what exchange are you using these days? Amau gam le lei hi lo hi, i gam i lei hu ni, i Zomipihte hu ni. Tu-in ah zet a deuhdeuh in ah thupi a i kalsuan ding, i ki-itna santakah bang tawh kibang hiam cih leh, dek a tuktum zong gal suak thei ci-in ah khangluite in a gen mah bangin ah, Topa Jesu in a nungzuite it mahmah in ah, note tawh nekkhawm bawl leng ut veng aw ci-in ah nekkhawm a nekpih. A langkhat ah Johan tu, a langkhat ah Judas Iskariot bang tu liangin ah nekkhawm a nek hi a. Ahi zongin ah Topa in tua ni-in bang gen, hih ka ankuang umpite lakah khat in kei hong lehhek nuteh ci lian hi. Tua mah bangin i ankuang umpihte lehhek kei ta peuh ni, i u i naute Judas Iskariot bang kei ta peuh ni ci-in ah kong hanthawn nuam hi. Sial in siksik le neknek thuak. Hih tawh kisai in ah galkap kumpi i cih pen Kawlgam mi a hu a kem ding galkap hi a, tua galkap kimlai kumpi hong sem nuam ahih manin galkap kumpi kici a, ahi zongin i gamah hih galkap kumpi in na hoih sem maw sem lo ci ngaihsut ciangin ah sem lo zawsop ahih manin kei bangin galkap kumpi ci thei mengmeng lo a, ka pau siam loh tawh pawlkap kumpi a ci hi ngei maw? Tua ahih tak ciangin a gup ding, a hut ding, a huai ding teng hong kap. Tu-in ah galkapte in galkap dingin ah mi dong, a muhte pen bang ding, galmai taisak ding, galsiam nai lopi galmai a taisak ding, sihna om leh Zomite mah si masa ding ci a ut hi zen hi. Galkap kumpi khemsan om kei ni, Chinte khemsan om kei ni, i nu mah nu ci ni, i pa mah pa ci ni, i nu i pa, i u i nau, i inn i lo, i gam i lei hong bawlsia nuamte tawh kipawl kha peuhmah kei ta peuh ni. Na omna tek uh panin ah khatvei a phuai a siah lut lianlian ahi pah lo hang, a phuaisi khat le khat Zomite peuhmah hong kipumkhat ta peuh un. Kipumkhat ding a ut lote kiang panin ah Zomi kipawlna ah hong tai un ci-in ah Jesu min tawh hong zawn nuam hi ing. Khangluite in bang gen, khua khat kilungtuak khua kua in zo lo ci hi. Piantit gal lai-in ah ko bang nasia mahmah. Kei ka pate in hong gen in ah tangval lai peuhmah kila hi. Zomite a tul a sim ding mah kila hi, mah kila hi. Tua laitakin ah ka pa tangval lai hi, a naupa zong tangval lai hi. Zi nei nai lo tangval lai peuhmah kila ding cih ciang ka pa ut lo lua in ka pa in ka nu na tenpih lak in ah ka pa pai lo hi. Ka pa naupa pai hi. Nunglam hun khat lai in ah damlohna tuamtuam tawh hong nusia in ah piantit gal pai taktak. Kawlgam kumpi in hong koh ciangin Kawlgam kumpi a panpih piantit gal lai-a mi citak, mi hangsan, mi thupi, titsa nia ka tih ti-a hong tatmat ahih manin ah Zomite pen Kawlgam ulianten bodyguard dingin ah amau i kuzan daw dingin ah Zomi bekbek deih hi. Thuman hi, citak hi, hangsan hi ci-a hong ciaptehteh hi. Hong dingin ah tua bang sitset bek deih ahih manin ah kumpipa in a ciangkhut na pia kei leh kithat ding. Tua takah a ciangkhut hong piak kei a, hong thah leh zong si zaw tham ning ci hi. Tua zah donga a cih bangin thungetna tawh Esther in kumpinu in hun khat lai-in ah thungetna tawh a minam a dingin ma a pan bangin thungetna tawh pangkhawm ni. Nakpi-a thu i nget a, hoih taka i om nak leh Esther a lian 7 a neu 10na ah Mordekai khailup nadingin a phuhkhuam tungah Haman khailup uh hi. Zomite le Zomite i kikhailupna munah, hong kikhailupsakna munah Zomi a langpangte hong kikhailup hun om ding hi. Tua ahih manin ah tunin ka gen nopna ah nu le pa thu mang un. Zomite si na kipawlna si a pa limlim le Zomite adin bangci. Zanlamin mi kikhek ding khat om ahi. Mi kikhek ding hong om takteh phal lo. A phal loh tak cianga a sih nop le si lel hen. No na panpih khak tantan uh hang a sih nop le si lel hen na makaiten hong cih tak mah hi. Tunin ute naute aw, ei bangmah ki-it tantan ni. Nakpi in ah kipumkhat dingin ah hanciam tantan ni. Tua ahih manin ah nu le pa thumang a nah lawh pek cin lai le khanglui lai i pu i pite in paunak na nei a, Lai Siangtho in na nu na pa thu na mang in a cih bangin tunin ah bang le bang le i kikim tek phial i hi zongin ZIUS te ahi zongin, ZPCC te ahi zongin, ZRA, ZRAE te ahi zongin ah hih lai santakah tu laitakah Zomi adinga mapangte i nu i pa hi, amaute thu mang ta peuh ni. A kam bek tawh hi loin sum le pai tawh ma nakpi in hong pang hi. Panmun nei, Zomi adinga panmun nei khempeuh, a hanciamsa khempeuh Jesu min tawh zahtak kong pia a, mailam zongah na hih theih bang un ah pan hong la un. Tua khit ciangin ah lehlam pangah mihing kibang lo a, tua in tua ci ka cihna hi lo in ah, Zomi khat bek a ding, Zomi nam khat bek a dingin ah mapang ding i hih manin, hih makaite kiangah piakkhiat nop na nei uh leh i nu i pa kiang dong ni. Nau zawte in i ute dong ni, u zawte in i nu i pa, i nu dong ni. Nu in a lutang a pa, a pasal i pa dong hen. Tui ki-it ni a cih bangin, i nu i pa ahi i makaite thu mang in ah, piakkhiat nading om leh zong gentehna nupi lampang pan om leh zong hih makaipite mah tawh kiho in ah, aw, nupite min tawh tua dan ci ahi zongin ah, makaite thu thu ah, innkuan sungah kidongin, i zi in vai tuam hawm loin, tate in vai tuam hawm loin, nu le pa theih loin hih gawp loin ah, mapang khawm diamdiam ta peuh ni. Nu le pa thumang a nah lawh pek cih Zomite tungah hong tun nangin ah Topan thupha hong piaksak hen la, Pasian deihna tawh kituakin thungetna tawh ahi zongin, thu le la tawh ahi zongin, piakkhiatna tawh ahi zongin, Zomite khempeuh Topan hong lawng hen la, Pasian i lunggulh masak le tua a dangte khempeuh Topan hong gualzawhpih ding cih i thulu tawh tuni in ah hih teng hong gen i ning in ah, ka gen khelh om leh hong ngaidam un la, hehpihna tawh Zomite kipumkhat ta peuh ni ci in ah, eite i nu hong thahsak nuamte tawh kipawlin i nu that khawm loin, i pa hong thahsak nuamte tawh kipawlin i pa that khawm loin, mi in i inn hong halsak nop leh ei zong va halpih loin, a do lam pangah pangkhawm diamdiam ni ci in ah tua teng kong gen thei inteh. Topan i gen sunsun thupha hong pia hen la, na ngaihsutna tawh a tuak, a kituak kei leh hong ngaidam ta peuh un. Kong gen theih tawpa kei sandan kong gen bek hi. A hoih thei penpen a, a sang thei kimciat dingin ah Topan thupha hong pia hen la, ZIUS te hi ta leh, ZPCC te hi ta leh, ZRA khangno galkapte ahi zongin, i biak Pasian in i omna ciatciat ah sunin tu bang hong cingin, zanin mitnauta bang hong kemin, matut gualzawhna thupha hong pia ta hen ci-in ah Jesu min tawh hih teng tawh thupha pia in kei a khupin i ngei leh.